Club Junta, building better Africa. Mamawa wabwino Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Ine ndi Apostle Austin kuchokera kuja ku Defenders Group for the Good Governance. Amalawi, patapita nthawi yayitali tisanayankhulane, tisanaunikirane, lero ndati ndibwere tiyankhulane, tiunikirane komanso tizuzulane. Buku Loyera limanena kuti Yehova Mulungu wathu ndi Mulungu wachikondi amene samulanga munthu asanamdzudzule, chotere kuti amayamba kumuzuzula munthu, kumuzuzula asanamulange. Ndiyeno ku dziko la Malawi Mulungu amatikonda kwambiri, chifukwa nthawi zambiri tikamalakwisa amatizuzula, amatiunikira, koma chifukwa chakuuma mtima kumene timakhala tikuwumisa, chilango chimabwera pamapeto pake. Koma chifukwa chakusazindikira timayiwala kuti mavuto amene tikukumana nawo ndi ma consequences amene zakhala zikuchitika mbuyomu, ndi ma consequences amphulumphulu zimene takhala tikuzichita mbuyo mmene tayendamo, chifukwa chakusamva, chifukwa cha mphulumphulu ndi kusamvesera malangizo a anthu ena. Apostle, mukupita kuti? Ine ndati lero ndibwere pano ndinene komanso ndiwunikire Amalawi anzanga za boma mmene likuyendera, komanso ma tricks awo mmene awakonzera, komanso tiwunikire ku chipani cha opposition cha UDF maplani amene ali nawo. Hello Amalawi, ndafuna ndikuwunikireni inu, makamaka inuyo Amalawi amene mumakonda chipani cha UDF mosogozedwa ndi Abakili Muluzi ngati chair wa chipani chimenecho, komanso Atupere Muluzi ngati president wa chipani cha UDF. Amalawi, mundimvesese, mundimvesere mwachidwi, chifukwa zimene nditaziyankhule pano, zimene nditakuwuzeni, zimene muzipeze mu audio mu, ine ngati sindiziyankhula, palibe amene ati abwere kuziyankhula ndi kukuwuzani chilungamo. Hello, mukundimva kumeneko? Ngati ine sindiyankhula izizi kukuwunikirani Amalawi, ngati ineyo Apostle Austin sindikusegulani maso, palibe amene ati abwere ndikuzakuwuzani wina amene mmayembekezera kuti akayankhula mwina mitima yanu imakhala pansi kapena mmakhulupirira pamenepopo, chifukwa game iyi ndi yayikulu ndithu. Koma Amalawi, ngati simusamala, tizakhalanso siku lina ngati lomwe lino pansi ndikumadandaula, kumalira kena kake katauluka kale, tizagenda katauluka. Amalawi, boma la MCP lakonza ma tricks opsa kwambiri amene ana ongobadwa kumene sangathe kuwamvesa, chifukwa choti kuyenda kwawo amayenda dwachidwachi, chimbulimbuli. Ife takula mu nthawi ya MCP. Makolo athu akhala akutiuza kuti boma ili la MCP kwawo ndikuba, kupha ndi kuwononga. Ndiye munthu amene amapha, amaba ndi kuwononga sagona usiku, amakhala akupanga mapulani nthawi zonse. Ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti apapa ndikupita straight pa point. Boma la MCP lagula UDF, koma mwachisisi. Amalawi, ndikufuna mundimvesese. Abakili Muluzi UDF anayigulisa chifukwa cha kamtima kadyera, kamtima kankanga ndi wamba. Amalawi, ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti atsogoleri a UDF amene ndi Abakiri Muluzi, Atupere Muluzi komanso ndi ena mbuyomu akuziwa kuti UDF olo atamenyesa nkhwangwa pamwala, olo atapanga kampeni chotani, koma sangazawinenso ndi kuzatenga boma. Ndiye chipani cha MCP, ngati kuli chipani chimene akuchiopa kuti chikhoza kuwatulusa mu boma, ndi DPP. DPP stronghold yawo ili ku Southern Region, Eastern Region komanso kumpoto. Anthu awa apanga ma strategy mosogozedwa ndi a Richard Chimwendo Banda kunena kuti agule tizipani tina timene tili ta strong, timene tili tosokosera kumbali ya ku South, ku Eastern Region komanso kumpoto. Anthu awa azikhala ngati kuti sali mu alliance ndi MCP, akuyenda okha amene, koma cholinga chawo ndikufuna kugawa mavoti aku Southern Region, ku Eastern Region komanso kumpoto. Zonse zimene a UDF akunena, kunena kuti ife tiyenda tokha, sitifuna kuphatikizana ndi anthu pano, sitiyendanso nkhapa mwa anthu, ndi zaboza. Amalawi, ndi boza la kunkhuniza. Cholinga chawo a UDF akuziwa kunena kuti akunama kunena kuti ayenda okha, koma akufuna azagawe mavoti. Anamiza anthu, tivotereni ife, pangani mwakuti, ndi cholinga chonena kuti anthu malo moti mavoti amene aja akanatenga kuwaphatikiza ku opposition, a opposition akanagwirizana, iyo azakhala agawa mavoti pamene paja. Atupere Muluzi ndi Abakiri Muluzi alandira 5 billion. Ndalama zimenezo zili m'matumba mwawo. Ndalama imeneyo ndiyoti apangire kampeni, koma kuli ndalama zina zimene alonjezedwa. Amalawi, mundimvesese, mundimvesese mwachidwe. Atupere Muluzi ndi Achakwera komanso Abakiri Muluzi akuyendera limodzi. Zija zonena zokuti ife tiyima patokha ndipo chaka chino timenya kampeni yomwe sindinamenyepo, zaboza zongofuna kuwapusisa Amalawi. Cholinga chawo ndi chofuna kupha zipani zina ngati DPP komanso AFORD. Boma la MCP lakonza njira imene akuziwa kuti ngati tingalephere apa, ndiye kuti uku zizatiyendera. Ngati tingazalephere kubera mavoti, kuli bwino game iyi izathere draw. Izathera draw motani? Amalawi, mundimvesese. Anawuza Joyce Banda kuti atuluke mu mgwirizano, akakhala ngati ayima paokha, ndi cholinga chokuti atenge mavoti akuzomba kumenenso kuli chigawo chakumwera. Anawuza Anakhumwa kuti ayende paokha, cholinga choti akatenga mavoti akumulanje ndi Thyolo kumene ndi stronghold ya DPP. Awuza a UDF, anthu onsewo oti akulandira ma 5 billion amenewo, ayime paokha a UDF. Atupere Muluzi amanamiza anthu iye ung'ono ung'ono, e ndivotereni ine opanda corruption. Atupere Muluzi mulibemo utsogoleri, ndi mwana ongoyankhula, ongolubwalubwa, amangosatira kumene abambo ake angamuuze kuti uko kumene kwamenyera kwa mphepo, amasamira komweko. Amalawi, ndi chifukwa chake Atupere Muluzi atafunsidwa kuti apange rate usogoleri wa Achakwera, analephera kuyankhula. Koma ndi yemwe uja pa debate amanena kuti Achakwera sakuziwa china chilichonse, sanakhalepo nduna, sakuziwa kuyendesa boma. Lero boma la Malawi lasakazika, chuma chasakazika, mwabedwa. Kuwafunsa Atupere Muluzi kuti tayankhulani mmene boma lili kuyendera, kukanika kuyankhula. Chifukwa chani? Chibanzi chamuseka pakamwa. Atupere Muluzi akuziwa chimene chikuchita. Sono zonsezi zimene awuza kuti inu imani panokha, inu imani panokha, mukane mgwirizano, akakuwuzani a DPP kuti mpange mgwirizano, mukane, ndi cholinga chokuti ngati masankho angazathere draw, ndiye kuti zizakhala ngati zija za ku South Africa zonena kuti anthu apange government of unity, agawane maperesenti amene ataphatikizane, atakhale ndi maperesenti ambiri. Ndiye kuti kuzapezeka kuti MCP izaphatikizana ndi UDF, achina PP azapezeka kuti akulamulirabe boma. Amalawi, ine ngati Apostle Austin ndikuwunikirani. Inu amene muli ma diehard a UDF, amene simuziwa china chilichonse, mumangosatira kwina kulikonse ngati ntchentche, kuti wina wake akamenya fungo lake uku kumangosatira kuti ife ndi zimene timakonda, isikeni UDF, osazavotera UDF, chifukwa ngati mukuvotera UDF ndekuti mukuvotera MCP, mukuvotera ziwe la ng'ona. Amalawi, ine ndifuna ndikuwunikireni kunena kuti panopa pano zipani zosusa mu dziko la ino la Malawi ndi ziwiri basi, DPP komanso AFORD. Ndi amene akuyima ndi Amalawi, ndi amene akuyima pa zofuna za Amalawi, kufuna kulichosa boma la MCP limene likusakaza, limene likupha anthu, limene likuwononga. Amalawi, ndinu anthu omvetsa chisoni chifukwa choti mumadana ndi anthu amene akukuwunikirani and mumadana ndi anthu amene akukuwuzani chilungamo. Koma izi zimene tikuwunikirani lerozi, ngati sitiziyankhula, ngati sizizinena, sazabwera ena kuzaziyankhula. Muziwe kuti anthu ambiri omenyera ufulu agudwaguda. Kunalitu achina Ben Longwe, amati, "Terera nyani abwana, hey, terera nyani abwana." Lero kuli zii, kuli zii, sangayankhule, khala ngati kuti anapita kumanda, ng'ona zinawameza. Kunali wamisala wina ache Munlo, amamuti Munlo auja, amati amayang'ana komuka katatu, zazii zenizeni, kukomuka katatu ulesiwo. Kuli zii pano, sangayankhulenso amene uja, ng'ona zinamumeza. Anthu amene tikukuyankhulani, tikukukondani. Boma ili linagula ma activist onse. Anthu ena amene sangayankhule zimene tikukuwuzanizi agwa mphwayi ndi chipani cha UDF zimene zapanga, chifukwa chapanga betray, kwapanga betray ya Malawi. PP timaziwa kale kuti imayenda ndi MCP, koma ichi chimene chachitikachi sitinachiyembekezere kuti chikhoza kuchitika kuchokera ku chipani cha UDF. Ndikukuwunikirani Amalawi, khalani osegula maso anu. Nthawi yakwana kuti Amalawi tikhale ozindikira. Ngati muzatenga voti yanu ndikuwapasa a UDF, mukutenga voti mukuwapasa a MCP, chifukwa Bakili Muluzi chipani chija achigulisa ku MCP. Bakili Muluzi kuti ndi khuluku, munthu uja amangoziwa kuyankhula pepepepepe, koma ndi munthu okonda ndalama. Abakili Muluzi, hello, sole munikhululukira kumenekoko. Munthu uja anakhala mu boma kwa 10 years. Atamaliza 10 years amafunabe zaka zina kuti azilamulirabe. Amalawi anachita kumukana. Lero asamabwere pa podium kumapanga matama kuti ife kwa nthawi yathu tinapanga, koma tasiyira achinyamata, kukhala ngati kuti kusiya kwa anachita kufuna. Kusiya kwa Bakili Muluzi, Amalawi ndi amene anamusiyisa, chifukwa choti iye uja amafuna azipetereza. Ndi chifukwa chake anakamutenga Bingu wa Mutharika kumusiya pamene paja kuti azimugwirisa ntchito ngati kondomu, ngati nyambo, olamulira dziko akhale iye. Bingu ataona kuti iyi sigwira, akulu afuna zindiuza, ndi pamene anadana ndi kukasegula chipani chake. Amalawi, timuziziwa pamenepo, osamalolera udani wa anthu awiri osaziwa kuti kodi mkati munali zotani. Abakili Muluzi ndi ajera, usogoleri amaufunabe, koma chifukwa kuti malamulo sanaalole, ndi chifukwa chake anakhala pa. Lero asamanene ma speech osocheresa Amalawi kuba ine nditati wa democracy. Ndi chifukwa chake timayitana MCP, timayitana wonse. Kodi Abakili Muluzi mawu aja akatiuza kuti chipani cha MCP ndi chokupha, chinapha Agadama, kuwakhoma pamutu, analira, "Atembo, mukundipheranji?" Amanena zimene zija anali ndani? Si Abakili Muluzi? Lero asakome chifukwa cha makobiri amene akupasidwa ku chipani cha MCP. Tikanena nkhani yomangidwa kwa Abakili Muluzi, Abakili Muluzi chipani cha DPP mosogozera ndi Peter Mutharika samafuna kuwamanga, koma anali Chakwera yemweyi amene anali leader of opposition nthawi imeneyo amayikoka nkhani ya Abakili Muluzi kuti amangidwe, pamene boma la DPP limafuna kuthesa nkhani. Lero iye mwe uja wabwera mu boma ndi kukayithesa nkhani ija, ndipo a DPP sanayikakamire. Chikhalirecho pamene anali leader of opposition amayikoka nkhani ya Abakili Muluzi kuti amangidwe, ndipo amakana kuti nkhani ithesedwe. Amalawi, zimenezo simmaziziwa. Ndiye lero UDF isakupusiseni inu masapota a UDF. Musazayerekeze kutenga voti yanu kukavotera UDF. Inu osadabwa Bakili Muluzi chiperekereni speech, nthawi zonse pa sonkhano wa MCP akumpanga praise Bakili Muluzi, muziwe kunena kuti ali limodzi, anthu akuyendera limodzi ndipo akuziwa chimene akuchita. Amalawi, khalani ochenjera, tong'olani maso anu, mupenye patali. Ine ndikhala ndikuzukuta ndi kukuwunikirani. Ndazuka opsa mtima, ndipo china chilichonse chimene chikuchitika ndi chopsetsa mtima. Amalawi, pena pake simmamva timanena, timakuwunikirani, timakuyankhulani, koma mumafuna muzimva nkhwangwa ili pamutu. 2025 mukangopanganso mistake yoitenga MCP ndi kuyibwezeresa pampando, Amalawi muzalira nnyo, muzafa phiti. Nkhanza zimene muti muzazilandire zizakhala zoopsa. Sazadikiranso muzikwera ndege ndi kumakakupherani kuchikangawa, iyayi, azingokupherani m'misewu momwemo. Dziko la Malawi latembereredwa, likulandira matemberero chifukwa cha usogoleri umene tili nawo. Ngozi zosiyanasiyana zimene zikuchitikazi, anthu kuzimangirira, anthu kuzipha chifukwa cha uchimo umene tinauchita, kutenga boma limene Mulungu analipanga reject, limene analikana ndi kulisiyapo, kumaona ngati ife ndife anthu anzeru. Mulungu akutilanga, Mulungu akutilanga chifukwa cha kusamvera. MCP Mulungu anayikana, anayipanga reject. Ife tinatenga ulamuliro umene Mulungu anausankha kuuponyera uko, kumaganiza ngati ndife anthu anzeru. Lero tikulangika. Come 2025, if you do this mistake again, you will see, you will see nyekhwerization. Amalawi, ndikudandaulirani, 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 musazapangenso mistake yovotera chipani cha MCP, musazapange mistake yovotera UDF, musazapange mistake yokavotera PP. Ndikupemphani, ndikudandaulirani, komanso ndikukuwunikirani. UDF ikuyenda limodzi ndi chipani cha Congress Party. Amalawi, ife tikunena, timanena zinthu based of information. Tili ndi maumboni, tikuziwa zimene zikuchitika mkati. Atupere Muluzi nthawi zambiri amakakhala ali ku State House akukambirana ndi Achakwera, ndipo akamapita ku State House amayenda pa galimoto ya Joyce Banda, samayenda pa galimoto yake. Mwana uja ndi opusisa. Ali kumene kuja amulonjeza zambirimbiri kuti pa nthawi imeneyo, ngati boma lingazakhale government of unity, iye azakhala vice president. Ndi Atupere Muluzi amayenda mu galimoto ya mayi Joyce Banda ndi kumapita ku State House kumakacheza ndi Achakwera. Zonsezo ife tikuziziwa, ma meeting yawo amene amapanga, ife timakhala tili momwemo. Amalawi, khalani wosamala. UDF isakupusiseni, isakunamizeni. Ma supporters a UDF, chokanikoni kumene koko, chifukwa UDF ikutengerani ku jahena. Ine Apostle Austin ndati ndikuwunikireni, ndikukuzuzulani kuti mukhale openya, mutong'ole maso anu patali. Kumene kukutengerani UDF ndi ku jahena. Ngati simumvera, audio iyi muitenge, muipitise kaya kumeneko, kaya Atupere Muluzi ikapeze, Abakiri Muluzi ikapeze. Abakiri Muluzi ngati amagulisa mapiri, munthu amene uja ndi khuluku, akhoza kupanga china chilichonse chifukwa cha ndalama. Sitili pano kunyengerera chifukwa kuti munthu anakhalapo president, kaya anabweresa democracy, no. Ngati munthu akupanga zolakwika, tiyankhule. Amalawi, ndikuwunikireni, Abakiri akuziwa kuti kwawo kwatha. Pano pakupanga za ndalama za mthumba mwawo bana. Sono ife tisapusisike chifukwa kuti munthuyo timamukonda. Abakiri Muluzitu amagulisa china chilichonse, olophiri amagulisa, makampani amagulisa. Chingalakwe ndi chani kuti 5 billion alonjeze mthumba mwawo? Akuziwa kuti ife sitingazabwererenso kulamula, akhoza kuwapanga betray Amalawi. Pano pa UDF ija yapita ku MCP, yagulisidwa imene ijayo. Pano pa ndalama zopangira kampeni, MCP ni imene ikupanga fund ku UDF. Ndalama zopangira kampeni a PDP anakhumwa akuzitenga ku MCP. Ndalama zopangira kampeni a PP akuzitenga ku MCP. Awa chipani china cha Mwene Fumbo akutenga ndalama ku MCP. Zizipani tonseti tonseti, kholo lawo ndi MCP. Mukatenga mavoti anu kuwapasa, azaphatikiza yonse, zakhala MCP. Tiyeni kusogoloku, muzalira Amalawi. Ndafuna ndikukumbuseni kunena kuti panopa, ndikunena pano, randi ikusinthidwa 1 to 158, zimene zisonyeza kuti kwacha yathapo, yaperepeseka ndipo sizabweranso. Yatha mu nthawi ya ndani? Ya MCP. Muzalira Malawi mukanyozera malangizo a anthu ena. Ine Apostle Austin kuchokera ku Defenders Group for the Good Governance. Pano tikupanga ulendo wathu ofuna kukaona Pastor Shumba ku prison, amene amangidwa ndi boma la MCP lokupha, akuwapanga nkhanza Amalawi. Ngati simumvera malangizo awa, muzakhaula. Club Junta, building better Africa.